Lectio Epistolae Beati Pauli Apostoli ad Corintios. Fratres, scitis quoniam cum gentes essetis, ad simulacra muta pro ut ducebamini eiuntes. Ideo notum vobis facio, quod nemo in spiritu Dei loquens, dicit anadema Iesu. Et nemo potest dicere Dominus Iesus, nisi in Spiritu Sancto. Divisiones vero gratiarum sunt, idem autem spiritus, et divisiones ministrationum sunt, idem autem Dominus, et divisiones operationum sunt, et divisiones ministrationem sunt, idem autem Dominus, et divisiones operationum sunt, idem de vero Deus, qui operatur omnia in omnibus. Unicuique autem datur manifestatio Spiritus ad utilitate. Alii quidem per Spiritum datur sermo sapientiae, alii autem sermo scientiae secundum eium dem Spiritum, alteri fides in eo dem Spiritum, alii gratia sanitatum in uno Spiritu, alii operatio virtutum, alii prophetia, alii discretio spiritum, alii genera linguarum, alii interpretatio sermonum. Hic autem omnia operator unus atque idem Spiritus, dividens singulis pro ut vult.